Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita ringan. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, banci denga kita jumpa bas wari sendah enda, i bas sermon khotbah Minggu tanggal 25 Juli 2021. Mari dage sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu kentisik nari ibegiken kami, Tuhanlah si masu-masusa si ngajari kerina kami anak-anakNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, bagenda me kerna kata Dibata. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sebab itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu, kam si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sebab adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena, seh maka man bana atena, ras kai si lit i doni enda si erbahanca meganjang ukur kalak. Si sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Si bage me kerna bahan renungenta. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, GBKP njayo. Enggo 80 tahun njayo subuk i bas dana, daya, bage pe teologi. Janah enda menaken tanggal 23 Juli 1941. Enda menandaken gerejanta enggo reh dewasana i bas jadi pasu-pasu guna ndalanken peraten Dibata. Njayo labo berarti gereja e rate-ate i bas ndahiken dahin teritugas gereja. Tapi justru reh sikapna ia pekena-kena kerna kai si harus ipekena-kenana, gelah kehadirenna selaku gereja tuhu-tuhu igejapken kalak si deban. Bahan invokasionta, Johanes 7 ayat 17, nuriken kerna Yesus i bas wari raya sapu-sapu. I ja tupung si e, senina Yesus enggo lawes ku wari raya e. Tapi Yesus ia lawes erbuni-buni. Erkiteken kalak Jahudi si erkuasa ndarami ia i bas kerja e, guna munuh ia. Nterem kalak si erkusik-kusik pe kerna Yesus. Lit si ngatakenca ia kalak bujur. Lit ka pe si ngatakenca enggo itokohina kalak si nterem. Tapi sada pe la terang-terangen ncakapken Yesus, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. E maka, kenca menam setengah acara perayaan e erdalan, bengket Yesus ku Rumah Pertoton. IbenakenNa ngajar. Kalak Jahudi si erkuasa kepeken ngidah Yesus ngajar. Mamang kal atena, janah nina pe, "I ja nari nge pemetehna e kerina? Adi ia labo pernah sekolah." Tapi kai nina Yesus? Bahwa si iajarkenNa e labo i bas Ia nari, tapi i bas Dibata nari si enggo nuruh Ia. Bahwa kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas Yesus nari rehna pengajarenna e. Adi siterusken kita pe ngogesa, tole pe nina Yesus, kalak si ngajar rikutken pemetehna, iusahakenna nge gelah ia terpuji. Tapi kalak si ersura-sura gelah nuruh ia terpuji, bujur kap. la lit si palsu i bas ia. Kalak si ersura-sura, gelah si nuru ia terpuji, bujur kap la lit si palsu i bas ia. Ertina kai enda? Yesus e Anak Dibata. Ia me Anak Dibata si erkuasa. Ia me si menyataken kerna kebenaren kerna Dibata. Tuhu memang, lit nge lalap pandangen-pandangen, ya, kerna Yesus. Lit ndai si ngatakenca ia kalak bujur. Bage pe lit ka pandangan si negatif kerna Yesus. Bage ka pe enda, tentuna kita selaku serayan Tuhan pe, si enggo ngakuken Tuhan Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamat i bas geluhta si ngaturkenca kerna perdalanen kegeluhenta, kita pe ntah melala nge pandangen-pandangen kalak kerna kita. Lit saja si positif, bage pe negatif. Tapi ola mamang ateta, me bage dage erkiteken Tuhan Yesus sendiri pe, selaku Ia Anak Dibata, bage Ia ibahan kalak, apai ka kita, me bage dage, maka ola nai kita sengget ateta bage. Si penting, kita pembarken Kata Dibata, ndalanken kerna kebenaren Kata Dibata, segelah terpuji gelar Dibata, labo gelah terpuji gelarta. Kita enda hanya sebagai alat Tuhan Dibata, perkakasna Tuhan Dibata ngenca, guna ndahiken dahin-dahin si ngena ate Tuhan, guna kemulian gelar Tuhan Dibata ngenca. E maka tentuna pe kepentaren Dibatalah si ngajari kita kerinana selaku serayan Tuhan. Sekali nari, gelah terpuji gelar Dibata arah AnakNa Yesus Kristus. Arah bahan ogenta, Daniel 1 ayat 17 seh 21. Nuriken kerna Daniel ras teman-temanna si ibuang i bas taneh pembuangen nari. I ja i bas tahun si peteluken sangana Joyakim jadi raja Juda, kuta Jerusalem kepeken iserang raja Babilon, e me kap Nebukadnesar. Janah ipelepas Tuhan ia naban Raja Joyakim. I ja erta-erta Rumah Pertoton pe irampas. Bage pe ibabana piga-piga kalak tabanan ku Rumah Pertoton dibata-dibatana i Babilon. E maka isuruh Raja Nebukadnesar si Aspenas, e me pengulu juak-juakna, gelah milih piga-piga anak perana i bas kalak Israel si ibuang e nari. Lit kepeken syarat-syaratna, ya. Harus mejile rupana, pentar kal, bages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, la lit sitik pe man pandangenna i bas kula, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Terkhusus pe Aspenas harus ngajari kalak enda ndai ngoge ras nuratken cakap Babilon. Kalak enda pe tep-tep wari harus ibereken pangan ras anggur, seri ras si ibereken man kalak si ringan i bas istana raja. E maka kenca 3 tahun ndalani latihan si bagenda, maka kalak enda harus ngadap man raja. Daniel ras teman-temanna e me si Hanaya, Misael ras Asaria, gelar kalak enda kepeken isambari pengulu juak-juak, jadi Belsasar, Sadrak, Mesak ras Abednego. Luar biasa Daniel ras teman-temanna si memiliki prinsip i bas kegeluhenna, la ia nggit ngelanggar aturen agamana. Aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen lau anggur i bas istana. Engkai maka bage? Erkiteken kalak Babilon nembah man Baal-Baal, dewa-dewa, i ja pangan e pe enggo ipersembahken lebe ku dibata-dibatana. Aturen agama kalak Jahudi nembah man Tuhan Dibata saja, janah ipindoken kalak enda gelah kai? Gule-gulen saja jadi panganna, ras lau saja inemenna. Sicubaken 10 wari, ternyata memang teridah. Ulin rupana, dingen bestangen dagingna asangken kerina kalak si man pangan raja ndai, terkhusus pe man Daniel ras teman-temanna ndai. Dibata kepeken mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Lebih khusus pe, Daniel ibereken Dibata kebeluhen. lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Luar biasa kap e, ngertiken pengenehenen ras nipi. E maka kenca enggo 3 tahun ndai, dungna Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria ialoken me jadi pegawai istana. Ertina, serayan Tuhan, i bas kita ndalani wari-wari kegeluhen enda pe, marilah memiliki prinsip kegeluhen, ya, i bas pengajaren kerna Kata Dibata. Segelah i ja pe kita tading, kinitekenta la terombang-ambing, tapi tetap paguh. Dikenca lit perbeben-perbeben pe, Dibatalah jadi ingan penungkunenta. I bas segedang-gedang kegeluhenta, tek kita bahwa Tuhan Dibata me. Adi enggo siendesken kegeluhenta man baNa, Ia me si ngarak-ngarak perdalanen kegeluhenta. Semaka igejapken kita kemalemen ate, Tuhan Dibata si njagaisa, si ngkawalisa. E maka arah bahan khotbahta 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, surat Johanes si pemena enda ngajuk kalak si ngogesa gelah nggeluh ersada ras Dibata, bage pe AnakNa Yesus Kristus. I ja Yesus Kristus tuhu-tuhu manusia. Janah ise si erkeleng ate man baNa, ia harus sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Aminna tupung si e pe lit ka pengajaren si papak, si ngatakenca Yesus Anak Dibata labo tuhu-tuhu manusia. Tapi sekali nari Yohanes negasken Yesus e me Kristus. Ia me Anak Dibata, tuhu-tuhu kang Ia manusia. E maka Johanes mereken perentah si mbaru bahwa kalak si geluhna i bas terang, tapi nembeh atena denga seninana, situhuna ia i bas gelap denga. Kalak si ngkelengi seninana nge ia nggeluh i bas terang, janah Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Adi bage, ola sikelengi doni enda ntah pe kai si lit i bas doni enda, sebab adi ikelengi doni enda, la ikelengi kita kepeken Bapa Surgawi, bahwa kerina si lit i doni enda si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna janah ngena atena semaka man bana atena, ras kai si lit i doni enda si erbahanca meganjang rukur kalak. Si enda kepeken labo reh i bas Bapa nari, tapi i bas doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Tuhu, kita tading denga i bas doni enda, tapi Kata Dibata enda enggo ngajari kita segelah kita ndalanken peraten Dibata. Ola kita meganjang rukur, tapi marilah pindo gegeh man Tuhan Dibata, bahwa kalak si nggeluh i bas terang, ia me anak-anak Dibata. Janah patut pe kita ndalanken peraten Dibata, contohna lanai ateta nembeh man seninanta. Tuhu si enda kerina proses, gelah ola nai nembeh ateta man seninanta. Ntah iselah gia si erbahanca nembeh ateta. Tapi marilah mulai nggeluh sikeleng-kelengen, saling mengerti sada ras si debanna. Enda me tanda-tandana kita enggo njayo GBKP enda. Lanai cukup adi enggo kita ku gereja, PJJ, PA-PA kategorial, ntah pe saat teduh secara pribadi enggo cukup. Kepeken harus sicidahken arah biak-biak si mehuli, buah kinitekenta. Kita jadi pasu-pasu ku lingkungan sekelewetta. Labo kepeken man banta saja pasu-pasu Tuhan e, tapi lit pe kepeken kalak si deban pe atan ka i je. Marilah, erlumba-lumba kita nehken ndalanken peraten Dibata semaka malem ateta. Enda me dage kerna bahan sermonta i bas paksa minggu enda. Tuhan Dibatalah si menyempurnakensa ras si masu-masusa ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan si ngajarisa, si masu-masusa, si menyempurnaken i bas kerinana. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.